Hello everyone, this is Neha. Welcome back to my channel. In today's video, let's talk about the Sprechenteil 1. And in Sprechenteil 1 for B2 berufliche Prüfung, we have almost 7 to 8 topics. And in exam, 2 of them would come and you get to choose speak on one of them. So here, as you can see, you have 2 topics and you can speak on any one of them. But in today's video, we will talk about Ereignisse und Erfahrungen, die ihre Berufswahl beeinflusst haben, which means the events and your experience which influenced your choice of profession. But guys, before I start the video, I must tell you that here it is written Ereignisse und Erfahrungen means events and experience, but it could be advice from someone which changed your choice of profession. Or it could be also technology change, or you realize the salary is less, any kind of thing. Even your realization is also valid, you can write it here. Now let's read out the text which you can also speak in your Prüfung. So, I have written here, ich möchte über eine aktuelles Ereignis sprechen, das mein Berufswahl beeinflusst hat. Bis jetzt habe ich als Software-Testerin gearbeitet und hätte nie gedacht, dass ich eine neue Fähigkeit erlernen müsste. Aber kürzlich hat mein Arbeitgeber mich aus betrieblichen Gründen gekündigt. Mein Manager hatte mir gesagt, dass das Unternehmen Probleme hat, neue Kunden zu finden. Auch braucht die Firma Mitarbeiter, die sich mit künstlicher Intelligenz beschäftigt, sodass die Firma für Bestandskunden Lösungen mit KI-Integration erstellen und implementieren kann. Nach diesem Gespräch beschloss ich, alles über künstliche Intelligenz zu erlernen. Denn heute befinden wir uns schon in der Ära der künstlichen Intelligenz. Mit rasanter Geschwindigkeit wird KI in allen Bereichen des globalen Fortschritts verwendet, zum Beispiel in der Information, Technologie, in Online-Geschäften wie Amazon, in der Automobilindustrie und auf dem Finanzsektor. Aufgrund der hohen Nachfrage nach KI-Lösungen konnte ich nach meinen KI-Studien einen guten Job finden und hätte eine hohe Jobsicherheit für die Zukunft. Bevor ich meinen Arbeitsplatz verlor, befand ich mich in einer ruhigen Komfortzone. Aber jetzt bin ich fokussierter und fühle eine große Leidenschaft für die künstliche Intelligenz. Vor kurzem habe ich mich für einen Online-KI-Kurs angemeldet und bin sehr zuversichtlich, dass ich einen neuen Job im KI-Bereich finden werde. Abschließend möchte ich sagen, dass es zwar schwierig ist, mit der sich schneller entwickelnden Technologie Schritt zu haben, aber auch sehr wichtig ist, seine Fähigkeiten und Kenntnisse kontinuierlich zu verbessern. So guys, this is it for today. You can refer the description for the translation, but this text was so long. I know that it is too much to speak, but you don't have to remember everything. It is just for the preparation time and you cannot remember the whole thing and speak in the exam. You just try to speak for 3 to 4 minutes. Try to practice for 3 to 4 minutes, but when you are in the exam, your proofer may stop you in between because for them it is enough. They know that you can speak good. Also, they are taking the reference of the time, so you have to speak for this topic for minimum 2 minutes. But if you are taking long, that is not deducting your point. Then they will stop you in between. They can stop you actually in between. It doesn't mean that you are not speaking right or something is wrong. You just have to be chill because they know that you can speak. Just be confident and speak in the exam. So guys, this is it for today. I hope you guys liked today's text, and if you have any doubt in this text or you find any mistake, please write me in the comments. And this text was purely out of my experience, and you don't have to write the exact text or speak the right exact text in the exam. Just try to write the text, and if you want me to correct also, you can write it in the comment. I will do the correction and send back to you guys. Also, this was my first part for the expression, but I will try to make video on every topic under this task, so you guys can prepare or have the reference when you are having the exam, you are giving the exam.
so you know what to speak and what to cover in the Sprechentile Eins. So guys, I will meet you guys once again tomorrow with something new. For now, auf Wiedersehen and bis morgen everyone.